Bah, naung manonton do hamu hape? Horas ma di hita saluhutna. Di angka na mambege, di angka na manonton, horas ma jo di hita saluhutna ate. Jadi di angka na karejo, sai dilehon Tuhanta ma gogo dohot angka tiur ni pansarian, gabe na niula. Jadi di angka na marsahit, sai dilehon Tuhanta ma hamamalum ni sahit, dipargogoi angka ubat na pinangan. Jadi di angka na marsikola, dilehon Tuhanta ma bisuk dohot hapistaran ate, asa boi muse gabe penerus ni bangsa Indonesia on, tarlumobi ma di hita halak Batak. Oke, jadi parjolo ma jolo au marsantabi manang na minta maaf. Jadi boha adong sala-sala hatangku manang na menyinggung perasaan ni angka dongan. Jadi unang gabe dipamasuk tu roha ate. Di ompung, amang tua, amang uda, di abang, di anggi, di tulang, nantulang, amangboru, namboru, ibotongku, suang songon i nang di laengku. Sotung gabe adong hansit ni roha di na laho manangihon hatangkon ate. Hea do adong manungkun au. Disungkun au, boha do carana asa boi marhata di loloan, ninna. Di video on ma hupatorang saotik. Jadi nangkaningan nga parjolo marsantabi, jadi boha adong na sala au. Jadi molo naeng marhata, molo naeng marhata manang na parhata, raja hata, mura do. Ndang na pola maol molo parhata. Jadi na naeng singotonta manang na naeng silatikonta asa gabe boi hita parhata manang na raja hata, na parjolo martangiang, pangido tu Tuhan i habisuhon, hapistaran, asa dipargogoi hita. I ma na molo na parjolo. Jadi molo na paduahon, mental. Baen ho karas do mental. Mana tau annon mandok hata hita sala, ndang maila be hita. Alai molo ndang adong mentalta, molo sala hita, otomatis nga gugup hita mandok hata manang na nga mangkitiri. Ai aha dope dohononku nai, ninna. Jadi mental kuatkan, ingkon kuat do mental. I ma na paduahon, mental. Jadi na patoluhon, ingkon olo do hita manungkun tu sampingta, molo daong tu raja parhata manang di angka na mangantusi adat habatakonta. I ma na patoluhon. Jadi na paopathon, ingatan. Ingkon karas do ingatanta. Alana songon on, na so adong ingatan, laho hita tu huta ni halak, asing do adatna tu adat na di hutanta. Ndang boi sarupa. Sedangkan pambagian ni jambar pe boi berbeda, hapeahanna boi berbeda. Jadi ingkon karas do ingatanta. Songon pepatah mandokkon, lain lubuk lain ikannya. Asing hutana, asing muse do adatna. Jadi keras do ingatanta. Jadi sada nai na palimahon, unang maila oto, unang pamalo-malohon, unang sera sipanggaron iba. Na malo au tahe, na rohana hape oto. Jadi molo nga boi tatiop na lima i, nga boi hita raja parhata. Unang ma jo hudokkon i jo halak. Holan di hita pe nga sungkup i. Ibaratna adong ulaonta, nga sungkup i. Na parjolo nangkaning tangiang. Asa boha ibaen, molo ndang martangiang hita, ndang laho dapotta i. Ingkon adong do pangajaran sian Tuhan. Jadi na paduahon, mental. Ingkon keras do mentalta. Molo nga keras mentalta, sala pe hita, ndang laho maila hita. Jadi na patoluhon, ingkon olo hita manungkun tu angka dongan na umalo, angka naung biasa. Jadi na paopathon, ingatan ingkon adong. Jadi na palimahon on ma, unang olo pamalo-malohon. Unang maila oto. Jadi molo nga boi tatiop na lima i, nga boi hita raja parhata. Jadi songon i ma jo ate, songon panorangion saotik. Molo naeng gabe raja parhata, i ma taingot ate na lima i. Yakin ma au, pasti do boi. Sude do boi jolma on raja parhata. Holan ala ni na lima i ndang dikuasai, gabe ndang boi raja parhata. Adong saotik nai pe bah. Tinggil manangi-nangi, bangkol mangkatahon ninna. Jadi ingkon rajin do hita manangi-nangi asa boi gabe parhata. Ate, ma jo ra na boi hupasahat ate. Asa gabe boi raja parhata, i ma na lima nangkaning. Jadi mauliate ma di hita saluhutna angka na manonton video on ate. Mudah-mudahan ma boi gabe raja parhata. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Horas, mejuah-juah, juah-juah ma di hita sudena ate. Selamat mencoba ma.